Cruz Vermelha de Timor-Leste harii iha tinan 2000 atu atende nesesidade ema vulneravel sira no atu responde tulun emerjénsia sira. Maibé, Cruz Vermelha Internasionál hela iha Timor-Leste dezde tinan 1975 iha tempu portugés no to'o tinan 1999 iha tempu Indonézia. No mós Cruz Vermelha de Timor-Leste sei hela iha Timor nafatin, ne'ebé ami fó tulun ba ami-nia komunidade durante tempu krize, no mós agora iha tempu pás. Ami nunka sai husi komunidade nia sorin, no mós ami servisu maka'as loroloron iha munisípiu 13, iha área responde emerjénsia, bee moos no sanitasaun, promosaun saúde, hamenus risku dezastre, nutrisaun, agrikultura, edukasaun, primeiru sokorru, prevensaun HIV, AIDS, reunifikasaun família sira no dezenvolve juventude. Ami-nia staff nasionál no voluntáriu sira la'o dook atu fahe informasaun loloos, haruka skill no tékniku foun ba komunidade no juventude sira. No mós fó treinamentu ba membrus komunidade sira atu buka dalan ne'ebé bele mudansa kualidade iha sira-nia moris. Cruz Vermelha de Timor-Leste, Filiál Baucau, servisu iha fatin rurál, hamutuk ho membru komunidade, atu halo ain-fatin ki'ik to'o hetan susesu. Ami la'o hamutuk atu halo imi-nia vizaun to'o kompletu, fó kbiit ba imi liuhusi edukasaun, no ajuda imi kria ligasaun importante ho ema ne'ebé iha interese boot. Filiál Baucau, membru kartaun mak sidadaun timoroan na'in 111, estrutura lideransa na'in 11, staff na'in 13, no voluntáriu na'in 56. Ami mak sira-nia viziñu, ami mak sira-nia família, ami mak sira-nia advogadór, ami nunka atu sai husi sira-nia sorin. Atu fó osan ne'ebé suporta ami-nia servisu, favór ida vizita website ida-ne'e.